Ababwatani bekiumbe kemo gyo kwegendera kima kitebuna boma chache welfare nigori tukulia abanyako bakumira na aschinsemo chia ogembo atwanyako babako bwatuka okobolia abanyako bagosirwa elikonyarako bakwegendereria ase emirimo yabo tambe na gukinia amagimabo gosukuke amagimabo kurwa ase ketambo kereka muchia sekende nigoboigo abanyako bakwenekia na kwerera emirobiri ababwate iyo kwenekia mnekero ekiombe kingonyarako bakereke bakonya barwa banyene abayoko bakonya e amateri ebaita naine nigo igabanya kwa bagatabna nigo bwato moroberio omonene bwoko sangereria enibo ilibaranya koba abakogorera chitenti nabo igo gosechiema nabo igo ebirogo nebinto ebiranya kwa bigo chikoba konya so kwaganda mnekiombe kyo waigo nigo banya kwa bakomenta buna barabo tibabwata ini gostibabwata kubwata nikonde gwensi wage siasa Samarieta nengoro kupamela Nyabuto unity ane koru machongo bati kebwate ekiombeke kuru kunga poma chache ekiombeke igotoro asengi ntiyogo sirana ekiombeke kiagarire nono muntu manyire nga kare ekiombe nagwenete ko irwanerera egera anyore chibesa bite ekiombe kaache gokonyeka ekiombeke toro asengi ncho yokorige nono muntu bwato borema bwe otabwati kende bwoyo bune nyumba nabo tokumusira asengi yokumwagachira biamono njase ya Marieta ngoro kwa Rhoda Evans osedia kitaburisho Redemptor kiumbiki kia boma ikiaja kite mwaka 2024 itu aja kite kiaja kite nabasaye bake sana abu bagereta tukakianja naende tukakisoa ekiruba konye to mwana kite osire yani muiburi kito osire tu no mwana tukamenya kukonya kikamenya kukonya mwana kite ulinge kwende university ngoro kurina etiombui ase kiombe ya boma jache ekiombe ya boma jache etwa bwato moyo bugusirana intu ase intwe tokonya ne rinde twimukie kenyoro gya ito ekiombe ya boma jache ntore no kugani bono gochibosio ndoro cho boremeru to bwata ase kenyoro gya ito tonyore birogo chitenti amone ne system Samarieta ngoro James Obegi naende elinalire mono koruna nyore twenseye getiro ya sayo ni yoratira no yikire gukemanya inkiye ko rana kwana igo abanta bonsi moro chibabegete uniform cyaba etwasoeta seke ombege ko kupoma chache nainde tokaranga poma chache nenyare ko gare ensengima abana baitu basome nonye na abaire babere bakuru enseye tuabere toko konya no embali babere bakuru enseye ngoro ku Samuel Orina ninje chairman yekiombeke ya poma kiombeke ya poma kara twagechagete n'abasaye bakego barenge university abandi barenge colleges koruabu tugakerete kinyoro because ntwaroje gishida cyarenga se ebinyoro byaito gaiga karatigangira ni ase kinyoro gaiga toreta bangina baitamo mejeri yekiombeke ya poma chache buna lirikire ta poma nenka y'abantu ba chache igonto bwata abantu ba machoge bus tukatora abantu ba Bochitendere ward ngatora abantu ba Soti Sengera tochitamo for common interest yokoleta abantu baito ba chache bonsi amo egere tosira na sto kunyara ekiombeke gato ararwerera bana school fees muna bono mwana nare mwiboli asirite machongo ole kwande university we paid 20,000 akaende school and then aro sirete mwiboli oyole go join a college nere tukamwa 20,000 ande nabo mura abolinga ekiombeke ga nkebwate political alignment ya ndubuna tora ase ekiombeke ga poma chache alifa miruka no arime mheshimiwa Baradiso no are ndubwate akina Job Nyangenya so ni reader kwariga ni roso ase kiombega so I want to ndete ko kemeki kirianga kiombega ngeri for political issues chimutuga iga nabo konyora toko twara no ene kwena na chiloni agera to sukani kebogima nabo toko konyana no na senjera yo kuigurana no ne biashara ainde abaminto nari kubasaba bali baigwete riogieri abara ibe chinsemo chionsi munyara ko mugoche egera mutosire egera ntobwato boreu borobonane mono twari kubasaba mutosira senjera ya bene itukeriria tare 17 mocha sobonga segeti kya machongo ntobari ganeti nyasaye tiga